kena teisipäeva õhtut ja tere tulemast Paidesse, kus Premium liiga 16. voor alguses saab vastamisi Paide linna meeskond ja Narva Trans jätab väga sellise mulje, et sealt kohe-kohe tahab keegi jooksu panna. Mängitakse jaale lahti ja jao, kohe otsib see paremale äärele, andab Lofi suunas, aga kodus 1-0 võitis ja just Tante värava lõini, et kindlasti tuleb tema võimetega siin arvestada, saab palli pea peale ka ja lööb ja ongi olemas. Millest me räägime, number 63, Tante Levero, 5. minutil 1-0 Narva Trans ette ja peaga nagu siin just räägitud sai, kui Paide kaitse nüüd natukene andis tale ruumi, siis lõi ju samuti. Tema ühe ära ja vaata, mis nüüd tuleb, tulebki hea löök ja Artur Kotenko esimeses postis, kes tegelikult ju parempoolse poolkaitsena. Just tema oleks sinna tagumise posti suunas võibolla pidanud liikuma. Kui nüüd eksib Kase jämedalt ja Parkov on karistusalas, vaatame, mis siit tuleb, lööb ka Parkovaga Ljotile pihta. Ja siis siin läksid ikkagi need puuted natukene ebatäpseks, kui tuleb juba Trans vastu Eduard Kolovljovil löögi koht ja tuleb löök ja Ljotilt väga ping-pong seal karistusalas käib, kui lõpuks Paide rünnak ja Jao üksinda minemas ja Jao on nüüd Artur Kotenko, kes ilmitsi, vaatame, mida Jao teeb. Puude läheb pikaks, aga Kotenko libiseb ja lõpuks lööb ikka Kotenkole pihta. Mõtles ka, et on saanud filosofeerida ja järeldusi teha, pidas siis hiljuti sellise pika pausi, kui nüüd Transilt teine tulemas ja ei tule. Eduard Kolovljov lööb üle sellest liigutused ja Plotnikovile tagasi. Plotnikov hästi läheb igal võimalusel värava peale ja saab nüüd keskele ka panna ja toob Martin Kase värava joonalt ära selle palli. Aga tuleb Trans uuesti ja löök Ljotil on käed vastas ja Parkov lööb nüüd üle. Seal nüüd jääb Plotnikov hätta ja tuleb Jede Hooga värava suunas, astub kõik meestest mööda, lööb ka ja Kotenkole kätesse. Jao, vasakul. Ja nüüd Iirega Stev Vea mängib kohtunik Edu. Turril tuleb pall kasti ja läheb ikka üle. On Poljakov purjetab hästi ja Kolovljovil löögil ees ja Kolovljov lööb ja napilt möödas. Ja kes võtab? Lilander jookseb üle, Frolov mängib lahti, Lilanderile hästi mängitud, tuleb terapall kasti ka ja läheb õige napilt mööda Sander Sinilaid. Vihaselt ja tuleb pall kasti ja on sees ka veel. 90+3 ja Arseni Kovaltšuk võibolla oleks pidanud selle noore mehe varem väljakule tooma, aga Narva Transile nüüd 2-0 ja seda ei oleks osanud ilmselt küll keegi oodata, et siit tuleb, aga Kovaltšuk suudab ja 17-aastane poolkaitse siis värava siit kirja saab ja Joonas Jaanovits annab see peale ka lõpuvileni, et Transile 2-0 võitsid lõpuks, aga kindlasti väga hea mäng.